Gammond allan. Lai gan Luke Bowen yn gweld rhediad Ryan George lawr o dde. Gwrth ymosodiad Llansawel a'r croesiad i'r canol. Yn dod o hyd i Corey Herford. Ergyd dda ganddo fo. Syth lawr corn gwddw Liam Armstrong. Ond cyfle da yn fan'na i Llansawel. Jimmy Rickard nôl at Alex Gammond. Beecher yn cael ei ben iddi, ond mae'n disgyn fan hyn i Ryan George. Croesiad dwfn. Dros ben y golwr Liam Armstrong. Luke Bowen ar peniad. Oddi ar y llinell. Dihangfa i'r Barri. Luke Bowen bron a manteision fan'na. Fel pob blaenwr da yn gwybod lle i fod yn y cwrt Cosby. Evan Press. At Robbie Wilmot. Digon o le gan Wilmot ac mae o'n gweld rhediad. Keenan Patton trwy'r canol. Patton yn erbyn Will Fuller. Arbediad campus gan Will Fuller y golwr. Doedd y lliman ddim wedi mynd i fyny. Doedd Keenan Patton ddim yn cam sefyll. Ond mi fethodd o a chymryd y cyfle. Tackle gan Ian Owen yn cipio'r bel oddi ar Corey Herford. Mae yna gyflen fan hyn i'r Barri wrth ymosod. Robbie Wilmot mewn i'r bwlch. Keenan Patton sydd yno. Patton ar ergyd. Arbediad campus gan Will Fuller. Y bel dal yn fyw i'r Barri. Robbie Wilmot ar ymyl y cwrt Cosby. Mewn i'r canol. Heibio'r postyn pella. Cyfle da arall i Keenan Patton. Yn mynd ar ergyd nerthol teg at y postyn o gosa. Ond Will Fuller ddim yn gadael i honna. Slifio heibio iddo fo. Kane McLagan yn dod o hyd i Ian Owen. Ian Owen heibio i Gammond. Mae'n canfod Kane McLagan yn y cwrt Cosby sy'n troi'n dda. McLagan ar ergyd. Arbediad gwych gan Will Fuller. Gwneud yn wych yn fan'na. McLagan i droi yn y cwrt Cosby. A chael i ergyd. Ond chwarae teg unwaith eto i Fuller yn y gôl. Ryan Bevan. Lawr yr ystlys dde at Jasper Payne. Payne mewn i'r cwrt Cosby ac yn ergydio hun. Digon o nerth tu ôl i'r ergyd yna, ond yn syth lawr corn gwddw Liam Armstrong. Corey Herford ar bas mlaen. Ond mae hwnna tu ôl i'r amddiffyn. Ar eilydd Caleb Demery sy'n yno. Demery arbediad gwych gan Liam Armstrong. Un yn erbyn un. A doedd Caleb Demery methu a chanfod Kevin y Rwyd. Mae wedi sgorio 2 gol mewn 2 gêm cyn heddiw. Ond oedd o ddim yn gallu cael trydedd mewn 2 yn fan'na. Llansawel ddim cweit yn llwyddo i wrth ymosod yn slick fel bydden nhw wedi i licio. Keenan Patton sy'n cael y bel i'r Barri. Patton ar ergyd isel. Will Fuller yn arbed. A Keenan Patton. Wel, mae wedi trio drwy'r dydd i giro Will Fuller. Ac unwaith eto, Fuller sy'n ennill y frwydr yna.